A ze mną jest Mikołaj Wilga, znany bardziej jako Niklaus Pieron, gryfnie wysztyglowany. Dziękuję pięknie. Muszę dodać, że najpopularniejszy śląski youtuber i streamer. Ja, streamer. To może od razu wyjaśnić, co to jest. No właśnie, to streamowanie to jest nic innego jak nadawanie na żywo, transmisje na żywo. Nie tak jak my sam siedzimy i są nagrywani bez tej kamery. I no i ogodom, jak się to godo w czasie rzeczywistym do ludzi, którzy to oglądają i oni się też ze mną mogą pogadać, pisząc na takim czacie. Skąd w ogóle ten pomysł na to, żeby to robić po śląsku? Ten kanał w zasadzie na bezrok mój kanał już będzie miał 10 lat tym na YouTubie, to tak bych powiedział, że z 8 lat już będzie tak bardziej do porządku. To Jezus w internecie to jest już weteran. Jeśli się rozłazi o długo już, że tak powiem, kludzenie tego wszystkiego, no to już by tak powiedzieć, że już troszkę że tam przerobił. I zaczęło się tak w zasadzie, że ten kanał był napoczęty, ja to był i 3 moich kolegów jeszcze. Potem oni już się tam zajęli czym inszym, a ja ostał... Oni już są na penzyi. Ja, oni są na YouTube'owej penzyi i ja ostał tam to robić. I też na początku to był kanał stricte o grach komputerowych, o szpilu, nie? Bo to właśnie to było tak 10 lat temu, to dopiero w Polsce się napoczynały te wideo na YouTubie o grach komputerowych i my też tak to zaczęli, nie? No ale kiedy żeś ten śląski wprowadził do tego? To tak myślę, że to jak ten kanał będzie miał 10 lat, to tak z 5 lat temu, 6 lat temu, coś takiego. No jakoś, że tak przyszedł do takiego pomysłu, że no godą po polsku, godą też po angielsku, godą po niemiecku, a nic się nie zajmuje tym językiem takim, bych powiedział, no jednak najbliższym, nie? I jeszcze w ten czas, że się tak zafest nawet nie poradził posługiwać tym śląskim, bo paradoksalnie, co moc ludzi może być zdziwione, u mnie w domach godało się głównie po polsku jednak, nie? Ale ja czytała, że właśnie ciebie po śląsku uczył dziadek. Właśnie też nie do końca, bych powiedział o śląsku, a nie po śląsku, bo jednak no, tak jak moc ludzi, jak się rozłaziło pochodzenie, to też jest pomieszane, jak my wszyscy już od strony mamy bardziej właśnie polskie pochodzenie, ta moja familia miała, od strony ojca zaś bardziej niemieckie. W doma się go dało głównie po polsku, ten śląski, ale się przewijał kaś. No i też ja miał takie szczęście, że ja się narodził i ja się chował w takiej dzielnicy Bytomia, takiej starej na Grossfeldzie, kaj była kupa ludzi, takich jeszcze, no już w ten czas szło by powiedzieć majorentnych, którzy się porodzili jeszcze przed wojną, jeszcze w niemieckim Bytomiu, nie? Bez to ten język kaś był wszędzie obecny. I także właśnie zdecydował to kaś też wkludzić do tego, co robię na tym YouTubie. No a dziadek to już właśnie kaś od bajtla, realizowanie na kole po Bytomiu, cidry, piekary, to wszystko, no to dzięki niemu. Tyś jest najbardziej znany z tych zwiastunów filmów po śląsku. I może obejrzymy taki jeden fragment, a potem wrócimy do rozmowy. Ja. Ecik moczy gęba, Wandrus. Prawie wandrował bez jej ich miasto. Dobry! Kaj walić na Bytom? Do piekor. No to wlazuj. Cię moga podciepnąć. Kaj się coś sam pomaszkeca? Ci pokorza kajleją fajny żur. Ty, a sam nie dostanę jakiś szmarów od kogoś? Ja, ode mnie. Zawrzyjcie tego Pierona za to, co się na mnie głupio wejrzał. Podejrzewam, co on jest ze Sosnowca. No muszę przyznać, że bardzo śmieszny, nie no ten, pozostały tys. No chyba za to cię te tysiące fanów przają, pra? To był taki pierwszy ten taki zwiastun po śląsku, który się pojawił, to był, pamiętam, Wiedźmin, bo to było prawie jak wyłaził ten nowy serial Wiedźmin z Henrym Cavillem i to było tak, że siedział, że kaś w szynku w Katowicach i kaś na telewizorze właśnie był ten zwiastun i tak padł, a jakby tak zwiastun tego Wiedźmina po śląsku. No i to chyciło tam z tego, co kojarzę, na 500 000 albo na 700 000, no i potem te następne trailery też tak chyciły nawet do 1 000 000 wyświetleń. No to jest bardzo śmieszne. Ja przyznowam ci recht. Richtig to jest fajne i sama się z tego śmiała i oglądam, ale wiesz, jaki ja mam z tobą problem, pra? Aha. Że za dużo brzydkie słowa. No właśnie. My ostatnio gadali właśnie o tym Soruniu. I ty się nie martwisz, że ten obraz takiego Ślązoka Sorunia w tym świecie promujesz. No bo ciebie oglądają nie inne Ślązoki, a nawet więcej spoza Śląska. Ja wiem, czy ja promuję obraz. Ja promuję siebie, a ja jest taki w internecie w zasadzie, jaki że jest w życiu. Znaczy, też mi się zdarzy, myślę, jak każdemu używać brzydkie słowa, bo co by nie powiedzieć, brzydkie słowa to też jest część każdego języka, nie? I
to też jest ważna część i myślę, że jeśli się ich nie używa na każdym kroku jako przecinka, to też nie jest jakieś takie złe. Ja też się staram jakoś nie przesadzać, jakoś za fest tego nie używać. Taki rzek jest ekspresywny. Nie myślę, żeby to były aż takie jakieś brzydkie słowa, ale jeśli się ktoś poczuł zgorszony, to pięknie go przeproszam. Nie no, mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni, jak obejrzą to jest inksza część twojej działalności, właśnie na przykład realizowanie po Bytomiu, zajmowanie się historią, także do każdego coś się znajdzie, prawda? Ja, to jest coś takiego, bo też taką właśnie jedno z moich pasji, czyli historię w ogóle, historię Europy, Śląska, szczednie wieki i też właśnie moje miasto rodzinne, Bytom, którym się interesuje, troszkę rzech literatury też przyswoił na ten temat. I tak jak się pojawił ten film o Bytomiu, pierwszy taki w zasadzie myślę, że zrobił na poważnie film o Bytomiu na YouTubie, bo były takie filmy o Krakowie, o Wrocławiu, Gdańsku, no ale czegoś takiego o moim Bytomiu nie było i zdecydował, że się właśnie coś takiego szafnąć. To było dość popularne, też miasto to na social mediach promowało i też takie bardziej, bych powiedział, poważne materiały staram się też widzom tam No i prezentować. Takie wola. Ale słuchaj, na zakończenie chciałam cię zapytać o słówko. Wiem, że do ciebie to będzie bardzo proste, bo ty uczysz śląski gotki, ale to może tak, w twoich materiałach pojawiają się cwergi. Cwergi, takie małe, śmieszne chopki w śmiesznych myckach, brodate często, Ja wiedziała, w że... żółtkach często stoją. Ja, dokładnie to jest to. Ja wiedziała, że ciebie na tym nie zagna, także życzę ci dali, żeby się twój kanał rozwijał. No a my idziemy realizować. Tym razem Joasia Sodzawiczny zaprowadzi nas do Mokrego.